ta va ia tula ia fai o le faso le sau le a ko le kope mai o le fofonga o le ori ia kakale le fa ko yo mo wate le tau fa so numero tasi le keisi le samo avora mato le se ngale na o le aru avela nga keisi pe tango e fai atu ai fa so ina ile o leo ia ai fa ai urkala fa me ko fa ko ese ku pan mia ya ke for what o le na le fa ko ese ko for pan mia ya ke oi ke yo la oi fi ro la so le tangata le ko ro oi le ka kare ko ro mo what sorry ia me la le o le o so fai le me le o sana mea tanto ko fa lo mo e fai mare un ko mo what so ko a mo wa ile ko ngange o fato a mo tai ile tu ngane o fine foi le tu to na ja pari fa ko a mo sorry la lo foi tu so ye tu te eva lo fo maru ko la manu le nga nga familia la na mu le nga o mai le to o mai to fa la fu ai lu ngo me ya oi la manu le nga i fua e se vai ya me e fai ko pe ko le ke le po o va ko pe ko le o va ngali e ko pe ko ya we ai e te le no fo le se o mo fai so nga oh Izumu. Yeah. Welcome ilo wolanga ua amataina wa fa mawina fo ilo wolanga. Ioi au mai au va ku no susomi. Ioi ana fa ya ku kala fo ile ai. Alka ba ai oso mengale ai oso mai le fa por kamaro. So no fa le anga ngola auti. Who is this guy? Shoot. Oh, guy. Uso kamaya. Eu vai kama foi falei aí com fogo. Eu vai kama foi falei aí com fogo. Ele ficou a maka pidi. Kama foi kama foi eu só vale kama malo vale. Aí vai que me ficou a popo fogo. Aí kama mai ngai foi falei aí com fogo foi. Ali o fukengi ali o fu mai oro mu ele hingi se maka i makari au ka bafu ngai uma inga fale ku wafu uma malova fa pena uma la wa ye tuli amata matanga mai no me asta mai fa au eu sou mai la sa ma me nan ka ma o vale o mo waki ola no to tauna mato ai ko fa no ko fica no nga seri vai se o ngaru de le foi so fe ai do wa e ko so mai e ko fa vale ai rungo ye me wa ma ko wa e ko manga wa e to a mi ai o le matanga wa e matua sorry o va ia ku ye e makau kia fikara ai o so mai ronga manga ko ia o to inga me le sa ora na oh my god kamaya e ke ro fe ko ai makiu ke ro e skelia o ele ko ro mo wati o ka ka le ia fe ko ai mo o kiu awa o mo wati ia ia e ka iloa i se pepero le ma ke la ukala shame on this guy he's full of if I were my it's a we if I got a my yo wikaya but the guy is full of it honestly I have never seen such a liar in my life so the okay ko ke ro vai ro na ko mikilia ai ni mo tamiti no mutu fo ie e tau su esa na tene ya so fa penga umara vai skile ko mikilia mo wati io e kusa he lie he could look his way into things oh my goodness he's such a cool look guy
That's his nickname. I want all of you to find what it is. Or Pepelo. He's a liar. You know. And I know for you too. Oka le meo le ola Pepelo fa foringa. Kai meo anga por kalame. Te mina le ali fo fa le fa imbayana fa so sai lunga o le moto o le moto si unga li fo vai fa ingo o le moto lunga li nga. Kai meo li fo fa ka nga mai po lumo fo i lumo o ya pulotu. Ya Canada. Uma fau ngai forfolanga le i le fa mai. No o te fa ya tu uma fau ngai le fia kama. Fa mai. Ora ya matu, ora ya matu fa momunga, ora ya matu fa momunga. Fa mai. Ora ya matu fa momunga. La wa aveli si sem all la makuatus. Sa sunga ki a kongore ko me ono ko e fo ile le ke makaukunga mai fo ile le a faia na amata le miti pefu makaukunga fo ia inga fa ku atu shi wa sa o fali ku atu shi wa le le marankarango se ka mi anga le sa wo fa mai ola na fa mai kom sina o semlea e ese mai le o lo fa anga ai fa nga solo fa msingonga fiu e su e po feo so mai ai o to sila sa mo le nga fa koi o ka se makanga o le ka mafia milion ya Pepelo fea ku sisiaki o fea la ku sisiaki fea ku se la wa fe oh man you full of shelves on you full of shampoo, man. You full of shampoo. No, honest, I cannot stand this guy. He's the biggest liar. Alela uso koi marang kamarili. Nang kamaril, nga. Se piu vai meu tamiti vai la lore fau mala lore udu. E fai mere kudu kuaresi. Ala e kau oso mai ai lesi e kau koyo ko vai o mai koyo ya o fa le me o mai koyo ya ya malita tu fa so muri wa au mai nei le avea I mai sa mo ale fionga ya salama tu ya o matua fa malu mai le tapu ina o elea le fia salala ititi ai se fa ya tu la utala le to lunga ile fa so le fia la o fionga salama tua lawano le tau ai tunga mai Samoa ai se kakau o ngasila sila ko ai nga e momoli ko la fongo wa tau ona ave mafono toe ave uma mala ori ia leo mai falangi le anga ola tau nei le ala tau te kukua le afirme le paua le toi tu alalo afe ona u fai ave oil official for no maswafa e au mai ai fa tu la fono se pono inga e tau fia ai ona toe falangi langa mfai menga fa sa nga koe falangi lono winga e afia I mai la to te continue la vai ai falangi nga o tangata ia I sofa o le merga e mai lo fa tu la fono logo winga wa ka fo inga ave marko su ave nga ia fonkoe ave nga ia limongi malato umai la to te fai mele le nga ola ko nga le fa ka nga ka le ka nga ka le kulo ola to tonu ai le fa tanga tar fa si tanga tale ya langa fu ola to leo mai lunga me fa langi mai ya ma fu angala na ta sila le tu ola lo evatu ya e makangari a me o mai o uma inga se makua e fai me makanga ka makua le fiu o le me o fai me makanga tole si eke afu le masi yasi nga o mea makanga leo ke fai langa o ngai mai ko wa o ko wa inga ngai o mai fa sa mai marangu ke ofu amatanga na mea tur ko o ilesi kur ko o ilesi wala ki fa alava tu lo le sa o so la to ai nga o fai vai fa kai la mga ia fo
It's about time mo kakau ai. Ia. Iwe. O le lilo kangaka. E sa ori whare ikua pekiro. O le atangi atu nei o le pusi. E le o se pusi atoa a o le fasi pusi. Usor kangaka le. E lisi kangaka a kua o le fasi kangaka. Ia. E mai. E ola i le benefit. Kusa aka kua pisala i meio kaka o la benefit. E awa eto. A le o la benefit ma. E le sikala i kokongo ngi usila langa mele fai. Nenga fui o langa fai Australia. Sola mai loi Australia. La pe ya fai ngol pokala mele to fai atua. Ma fai anga e fai ia solo fe e vola langi ke kango e fai. A langa le sikala i Australia mele pongi. Ai o sola mai mo. O le ala sau fai solo maharu ave tu pai. Ma tau ave nai tangata ni. Tu pai pena tu fai. Maku vai rua i le wai au lao lea. Po wangi anga kama kusi. E ola ski. Malama tatu fasoa. Kako whira i papakiu la so tai au. A whio mai whakaus kako papakiu. Iu ta.